Setidakna alaki anggurung tomatoatta riolo. Kenapa orang tua kita dulu langgeng keluarganya sampai kakek nenek-nenek? Kenapa? Pintar, Pak. Ye ku manre lakkenna de nasalai. Massupi lakkenna nampa to soro alena. Aro, kenapa? Dia memperhatikan aga nanre lakkenna. Oh, apa-apa napoji. Sehingga biarpun dia makan di luar, tette lari lisu bolana lo manre. Magi, de napaja nengngerang nasu-nasunna benena. Jangan seperti anak-anak kebanyakan sekarang. Aga iyaro mappanre coki mi bawang. Ya, aga iso mappanre coki, nalengngi bawang lakkenna nanre nappa nasalai. Bahkan engka bene makkukkewe, maga iyaro, makkapala mani bawang. Makna tolona manre nasa engka tu nanre ko rice cooker e. Engka na tu naseng bale ko kulkas, iko mani balo ko batti ko naseng ni bawang. Iya ku cono manre kaju jokko mali Indomie ko bolana Iwati. Iya pa matu lompa aja. Au. Mana ta makkure mappakoro? De nawedding, Pak. Yekko engka punna bene mappakoro, tabantuka, tamenreki alireng ku, alireng ku selain apa mutajar biasa. Weh, de nawedding mappakoro. Iya. Ah, tapi itu di perhatian rena. Yang kedua, A I I, inunna lakketta, minuman suami. Nah, macam aga dipoji minum di kopi, kopi susu, teh atau susu? Kopi susu. Oh, iya, ipoji, ipoji memeng susu. Iya. Iya, ipoji ma. Iya, napoji ma. Iya. Macam oki me kopi susu. Baik. Oh, kona. Iya. Lo kan di Pak Guru ki me kopi susu di. Pak bacana ya. Ya, karingani Pak, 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 Pak. Coba lihat di kota sekarang. Egana warkop penno lakke koro. Te mana lo benena taiye? Na dengan mebura kopi susu. Mana ke penno warkop e? Nah, suatu ketika saya protes kepada teman saya, "Hei, magi mupuji ladde jokka warkop e, degaga kopi bolamu?" Makkeda, de naseng wisseng jawab pi naseng silessureng. Tapi kuloki missengngi, acceni ma warkop. Acceni ko monri ma warkop. Iya matu pake. Lettuka kuro, nappaka tudang, tappa engkani pelayananna malolo-lolo. Kada ustaz, aga melo inung. Nalenna iyaro daftar menunna, makkedaka, "Kopi. Kopi." Wasani lo medde, depa nadde kopi tetto, makkeda, "Kopi aga, ustaz?" Makkaka, "Kopi susu." Gilinna mabbicara sibawakku, ih, engka mopi koro tetto, makkeda, "Maga si?" Nasa, "Itu kopi susu, Ustaz. Itu kopi susunya tebal atau yang tipis?" Wah, ini ya disseng. Makkutana ka ku sibawakku, aga yaseng? Tebal susunya atau tipis? Makkeda ku tebal susuna, mega. Ye ku tipis, ori-orina mi. Gilinna kan yang tebal susunya. Jokkani ria, de mana pakessi anu, kasi petita. Wah, lessi patu. Gatti, wah. Ah, makkeda natiku, nulle na kapa ire, na mega ladde, he, jokka ku warkop e. Makessing pelayananna. Tas-10 sebbu, makessing pelayananna. Akki bola. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni." Sadaqallahul azim. Bapa malebbikkeng maneng, silessureng malebbikkeng, bil khusus kepada keluarga besar kedua mempelai yang sempat hadir pada kesempatan ini. Guru-guru kami semua, tokoh agama, tokoh masyarakat yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu namanya. Berangkat dari sebuah falsafah klasik Bugis mengatakan, "Cokkong mua minasae, nakkelo dewata sewwae, iyama maddupa." Berwujud jua harapan dan cita-cita, namun keinginan Tuhan jualah, maka itulah yang akan terjadi. Seddi pappaseng toriolo, narekko engka manuk bangkok tekko tara, leleka benni-benni mattarata, bettuanna engka manuk tombak naccoe. Narekko engka kallolo tulika benni-benni di sollerenna, berarti bettuanna engkanatu anak dara napoji-poji. Tollini madeceng tapatudangngi, nasaba macennani tu mabbene. Narekko engka manuk komba bori, karame tasa cora lali, lele makkoto-makkoto, bettuanna gattungenni ampoti, nasaba macinna ladde tu makkittello. Narekko engka anak dara, malessini makkelong lagu-lagu cinta, maddampolani maskarana, macorani timunna, napasanni bulu mata anti badainna. Tollini madeceng tapatudangngi, akki engka nattuppui deceng, engka nallettuki, tatangke'ni magatti, nasaba macinna laddemi tu mallakkai. Oh, gitu. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seddi haddese narampe Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, denre urampengekki makkeda, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni." Naiya nikke naseng Nabitta sunnakku. Nanigi-nigi massakkarengngi sunnakku, falaisa minni, bukanlah dari golonganku, tennia ummakku. Alhamdulillah, kedua mempelai anak kita, Ananda Syarifuddin Daud, mendapatkan istri yang bernama Siti Nur Faisah. Alhamdulillah, napajokkani sunna iye engke napalolongeng Nabitta. Iya. Alhamdulillah. Namun demikian, perlu kita pahami di puasa adalah ibadah, zakat adalah ibadah, haji adalah ibadah, termasuk nikah adalah ibadah. Yang perlu kita perbaiki dulu adalah niat kita. Aga niatta nato mabbene. Tabe ndikku Sarifuddin, kalau kita ditanya, makkeda, "Sarifuddin, magi mbo molo mabbene sa?" Anak darana bete pa bapakku, bubene. Pokokna bunga-bunga, bunga-bungana koro kampong bete pa bapak ria runtu, macantik makessi, alhamdulillah. Kecantikan. Itanai adinda kita umpamanya itu Nur Halisa, Nur Faisa. Ya. Nur Faisa. Magi molo mallakke ni Nur Faisa, kada, wah, andalanna kuro naseng kallolo jalan pisang baru. Pak, kuita di lakketta ni Nur Faisa, kuita gertak-gertakna, ada juga manis-manisnya. De napetumi makkunrai pura najanci. Nah, tapi yasengnge jodoh, nasengnge to riolota makkeda, namuni narenring bulu matanre, nalawa tasi maloang, naliweng tanete malampe, narekko uki pusi siputanra, musti silolongeng paggangkanna. Alhamdulillah, alena adinda kita, anak kita Sarifuddin, iyanaro engka napattentu Puang Allah Ta'ala, maka Nur Faisa, itulah jodoh yang terbaik untukmu. Selanjutnya, tabe di Sarifuddin, laki-laki, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki itu adalah seorang pemimpin di dalam rumah tangganya. Seorang pemimpin harus tahu karakter siapa yang dipimpin. Ya, kuloki de namega sasata, de namega masalata, tahu karakter siapa yang akan dipimpin. Iya. Imam Ghazali narampe, loki ga bahagia ni Sarifuddin? Mau bahagia? Mau. Moki bahagia ni Nur Faisa? Alhamdulillah. Nah, terutama kita ni Sarifuddin, kita ada pemimpin. Tangkalingi pappasenna Imam Ghazali. Maka Imam Ghazali, setidaknya laki-laki itu harus tahu tiga karakter dasar seorang wanita. Ada yang pertama, tasiful mar'i wa sifatil umara. Apa itu? Iyanaritu seorang wanita punya sifat, punya karakter, berkarakter seperti seorang bos, seperti seorang pemimpin, seperti seorang punggawa. Aga iyaro napoji ladde massuro. Cocok ni Bu ero? Cocok ni ero? Napoji ladde massuro. De. Ke pengantin saja contoh, sibawai pasanganna sijeppe, pada mala uwai, mala paccoddo, nakkatenni paccoddo, lomani coddo mappakkue, nasuro si lakkenna, nakkeda, "Coddo ke kadde." Waseng coddo ni. Naseng romantis, dena romantis, passuro ladde ko. Ya, tabe di ke Sarifuddin, aja to maseleng. Di, narekko engka matu nasewa wettu, alena istri kita Nur Faisa, depa nasala sedi. Deng alekka anu ro. Depa matu nasala sedi, ale tongka iyaro. Deng, aja to maseleng. De weddikki macai, magai, paham, makkeda makku metro makkunrai. Canya tu babeneta matu makkuro, namu benena toi. Termasuk benena Pak Ustaz. Iya. Aja ma. Nah, itu yang pertama di passuro-suro. Yang kedua, tasiful mar'i wa sifatil agniya. Apa sifatnya seorang perempuan itu? Massifa tau sogi. Aro, massifa tau sogi. Agi-agi mita namelo nelli. Ya, kita gare bajunna mana tayo. Aro. Aga ro wajajunna ro, uleng re uleng mopa sudah dipikirkan. Tasseddi botting biasa tellu pa wajajunna kupake. Nah, ceddi napake marola, ceddi napake majjempu, ceddi napake mattudang penni, ceddi to napake joka tudang. Aro, apalagi wita ye, wah, sabanna ita sijanci pallamingnge. Weh, sita malladde wajajunna. Wah, menyatu dengan lamming. Alhamdulillah. Aro. Tapi coba gare ita wajajunna lakkenna. Lihat baju suami, iyaro jase'na 10 tollabu. Ya moporo tina pake. Iya. Iyaro waju batikna, iya matoro napake jokka malleppa Idul Fitri, iya matoro napake Idul Adha, iya si napake botting, ya. Nah, betul tidak? Nah, makana tu makkunrai dua tellu lamarinna, penno maneng wajaju. Magi wissengi, nasaba makkunrai mato dene. Adinni, Sarifuddin ni, nah itu. Jadi aja antum to maselengku, silalona manre gado-gado, keppelalo pammu baso goresi, baso. Mas, aja to maseleng makkeda, "Oh, mabbalanca memang tu makkunrai." Makanya tugas kita adalah bagaimana supaya engka wedding napake mabbalanca bene tadi, Sarifuddin. Yang ketiga nih, apa itu? Tasiful mar'i wa sifati bulan. Engka tu sifatna di Sarifuddin makkunraiye, massifa anana. Magi sifa'na iyaro anana'e? Cedde-cedde magellisi, cedde-cedde terrisi, cedde-cedde ngambesi, cedde-cedde mabbombesi. Betul tidak? Ah, betul. Anu, di, jadi ibarat anak kecil di Sarifuddin, magampang, Pak, Bu, purana ko na beccu e, yekku macei magelliwi tappa tikkengngi jarinna muepa e mupatiku mupabbalancai, selesai masalah. Makkutoro makkunrai ndi, nengka matu beneta, engka iyaro magelli-gelli cedde, tatikkengngi jarinna, takkatenningngi, inappai gokkong menre otoe, inappai lariang tama kotae. Engka tu kuro Jalan Agus Salim, toko yasengnge toko emas Haji Ambo. Pattama koro, nappa makkeda ndi, tega mupile, yega 2 gerang, yega 3 gerang, yega iyaro monro kellongnge ku jarie. Makkeda tu matu Nurpaisai, kaka. Ah, selesai persoalan, selesai si persoalannya. Magai naruntu'i aga iya nasappa. Jadi, nah itu. Nah, sekarang nih, tabe ni Sarifudin. Mega tu urane di mafukke. Melo'i macantik nita benena. Makkeda agaro benena tauwe de ku gaya. Tapi makutto de nappessui. Betul tidak? Weh, urane lo mita cantik benena. Selalu membanding-bandingkan dengan istri orang lain. Tapi alena liwe sekke. Magai nataro duina koe. Iyaro naseng tauwe makkeda, natappi sajinna, natappi sanru'na. Yekku engka lakke mappakkuro ibu, tabantuka. Tasioi ajena, tasio jarinna, itutu temunna, nappi pattama ku karungnge, nappi gele. Degaga guna-gunana urane mappakkuro. Maneng kasekke rekke. Kenapa? Tidak boleh seorang laki-laki rekke sekke keddi kepada keluarganya. Dena barakka dalle'na siddi keluarga. Yekku iya tu dalle'e dui'e iya engka napatompurki Puang Allah Ta'ala, deni pagessani makkunrai. Pakka metto tu falsafana iya tu yasengnge berkeluarga. Pakka agama mengatakan, duina tu urane, duina to makkunraie. Duina makkunraie, duina mato. Cocok niro? Oh, Bapak. Oh, Bapak, cocok niro? Saya ulangi, duina urane, duina to makkunrai. Sebut ini, duina urane, duina to makkunraie. Duina makkunraie, duina mato. Aga bettuanna iyaro? Seorang istri narekko engka punna lakkai marekke, masekke, makeddi, maka agama membolehkan dena marigaga yennau duina lakkaitta. De to ga ko biasa. Engka nakko makkeda si cocok ka, Pak Ustaz. Iya, tapi engka tapina. Ah, ini dulu, ini pernah titih. Tapi yang cukup kita belanjakan untuk hari itu. Ya, itu makan isi bajanna, terus. Tapi untuk hari itu saja. Ya, ro dasterta kafe-kafe ero. Sile memang. Pak, katau-katau tu dia makkunrai. Wettunna mi anak dara makessing pakena. Sisenna pura mala kengkana anak-anak dena dia diseper galena. Aga napo nasa laku tona. Iyaro daster itu tu napake. Weh, tasiulo leppa nasessa. Kafe manenni koe. Iya mato napake matinro, iya mato napake massessa, iya napake masseri, iya napake mannasu. Nampi matu mangolo ko kamarae, makanya lakkena, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Kenapa? Parka-parka saleta. Tapi sakira de to ga makkure mappaku ku sambal oge. Tiga. Iyaro seddena ro jalangan, Andi Pangeran Peteraju. Nah, jadi gara-gara di, de naweddikki masekke di keluarga tadi supaya mabbarakka dalleta. Nah, sekarang saya pindah kepada alena, Nur Faisal, di Nur Faisal. Tabe ni gare, tetangga-tangga gare beneta. Cantik mo. Ye, ya bagaro pada di Telkom. Ya mo. Oh ya, alhamdulillah. Pak, ku itu de beneta wita di. Tangga-tangga beneta di. Katu makkadogi makkada matanre tenri congari, mapance tenri cukuki, mabbenreki tenri jelli, weloa sampo geno elleng makan anni makanre anre. Bulu mata micca, alhamdulillah, iga mabbulo-bulo, ello malere tellu, wi mabbiti balana, bodi seperti Inul Daratista. Pokokna iya mangngabore. Nah, aja na to bata sedikit. Abe niku Pak Isa, loki ga nasayang lakketta. Loki, nah, tangkalinga denni. Tellu batu gasta ero. Taparekeni ero, insyaallah. Pokokna suami kita akan lengket terus sama kita. Apa yang pertama ni, makkeda falsafahna ogie A I U. A, apa itu A? Anrena lakketta. Makanan suami kita pelihara baik-baik. Tabe dikku Saripuddi, aga tapoji manre? Aga poji manre di? Hah? Ayam bakso tenis. Beh, ayam bakso tenis. Wah, wah, bi ayam bakso tenis macam oke bebero. Iya, bah, jana to bata macam. Wah, iya, iya, jana to bata di kuita jarinna beneta, insyaallah. Kuanna sudah summa. Bah, kuayen apalagi mero bakso tenis, jana. Pura siki mattenis, idi si tenis. Jadi, jana. Jadi, seorang istri harus pintar memasak. Setidaknya, alaki aguru ku tomatoatta riolo. Kenapa orang tua kita dulu langgeng keluarganya sampai kakek nenek-nenek? Kenapa? Pintar, Pak. Ya, ku manre lakkenna de nasalai. Massupi lakkenna nampa to soro alena. Aro, kenapa? Dia memperhatikan aga nanre lakkenna. Oh, apa-apa napoji. Sehingga biarpun dia makan di luar, tette lari di sebolana manre. Magi, de napaja nengngerang nasu-nasunna benena. Jangan seperti anak-anak kebanyakan sekarang. Aga iyaro mappanre coki mi bawang. Ya, aga iso mappanre coki, nalengngi bawang lakkenna nanre nappa nasalai. Bahkan engka bene makkukkewe, maga iyaro, makkafala meni bawang. Makna tolona manre nasa engka tu nanre ko rice cooker e. Engka na tu naseng bale ko kulkas, iko meni balo ko batti ko naseng ni bawang. Iya ku cono manre kaju jokko maling domi ko bolana Iwati. Iya pa matu lompa jaya. Au. Mana ta makkunrai mappakoro? Dena wedding, Pak. Yekko engka punna bene mappakoro, tabantuka, tamenreki aliran ni ku, aliran ku selain apa mutajar biasa. Weh, dena wedding mappakoro. Iya. Ah, tapi itu di perhatian rena. Yang kedua, A I I, inunna lakketta, minuman suami. Nah, macam aga dipoji minum di kopi, kopi susu, teh atau susu? Kopi susu. Oh, iya, ipoji memeng susu. Iya. Iya, ipoji ma. Oh, iya, ipoji ma. Iya. Macam oki me kopi susu. Baik. Oh, kona. Iya. Lo kan di Pak Guru ki me kopi susu di. Pak bacana ya. Ya, karingani Pak. Coba lihat di kota sekarang. Egana warkop penno lakke koro. Te mana lo benena taiye? Ngadinga mebura kopi susu. Mana ke penno warkop e? Nah, suatu ketika saya protes kepada teman saya, "Hei, magi mupuji ladde jokka warkop e, dega kopi bolamu?" Makkeda, de nasedding wisseng jawab pi naseng silessureng. Tapi kuloki missengngi, acceni ma warkop. Acceni aku monri ma warkop. Iya matu pake. Lettuka kuro, nappaka tudang, tappakani pelayananna malolo-lolo. Kada ustaz, aga melo inung. Nalenna iyaro manunna, makkedaka, "Kopi. Kopi." Wasani lo medde, depa nadde kopi tetto, makkeda, "Kopi Agus, tas." Makkaka, "Kopi susu." Gilinna mabbicara sibawakku, ih, engka mopi koro tetto, makkeda, "Maga si?" Nasa, "Itu kopi susu, tas, itu kopi susunya tebal atau yang tipis?" Wah, ini ada isseng. Makkutanaka ku sibawakku, aga yaseng, tebal susunya atau tipis? Makkeda ku tebal susuna, mega. Ye ku tipis, ori-orina mi. Gilinna kan yang tebal susunya. Jokkani ria, de mana makasih anu, kasih petita. Wah, elas sifat tu. Gatti, wah. Ah, makkeda natiku nulle na kapa iye, na mega ladde, he, jokka keluar kopi. Makessing pelayananna. Tasseppulo sebbu, makessing pelayananna. Akki bola. Mana kopi? Tellu jam ku ri laleng, jadi messu. Oh, mana tega ko tu, naseng nampaki mappaluai. Masisi matu, masusi matu kopi. Oh, Pak, pacai si. Enung ni kopi, maka to jadi kabosa-bosana minum kopi. Padahal esso-esso ya lengga cella. Aro. Ai, iya dai. Jadi makkeda pa kesimpulakku, dena sininna tiro pawarkop e, dena macca benena mebbu kopi. Tapi mungkin ada yang kemudian dena puas lakkenna, na karena makassara batena mebbu kopi lah. Lokang dipagguruki mebbu kopi susu, di. Ini yang dilakukan oleh Aisyah terhadap Rasulullah. Di, nah, kalingani di, Pak, dena tulangi, dicen. Yekku malani kopi, malani kaca, pattama susue, ipattama kopi, sampai bolo wae. Yekku gennani waena, iputarani, berputarlah seperti mengitari Ka'bah, wekka pitu. Di, yekku gennani kafe tu pappesoni, inappa iyaro sinrota diceccu tengngana. Aga ibaca, iyaro pabbacana. Kali ya. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Ya pelak mer. Ya pelak apa? Oh iya. Nampa niakangngi, attokengngi ati. Makkeda, "Edekku Sarifuddin, pura dena ga kopi susu malunra muassifa minung, sangadinna ebbu kopi susuku." Pokokna lolong meccu koro. Ye, tapatirani deh kopitta. Kopitta. Ye kuno nenuni lakketta selalu dari jauh pandang dia. Ye kumatu loni napaccappu, engka tu cedde biasa nasesa. Appari-pariki malai, yenu cappa ada namu cedde mua. Kenapa? Kutu monro pabburana. Iya. Makkeda Sarifuddin, ya wisseng. Mannessa de kusesa. Lolo karofo wenu. Makanya Aisyah, kalau pura-pura Rasulullah ingin menghabiskan kopi itu, makkawe-kawe Aisyah, "Ya Rasul, sisa ada si cedde, sisa ada cedde." Nabi tahu, makkeda lorong minungi, nasaba Rasulullah juga pintar bercanda. Dia tahu itu. Nah, natesangani cedde, dia minum Aisyah. Nah, jadi ini, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah semua, yang terakhir, A I U U, ulunna lakkaitta. Tatangnga gare di lakkaitta. Siaga ulunna? Siaga ulunna di? Satu. Seddi gare. Loni manrasa. Iya. Taparekenni ulunna lakkaitta. Ya. Engka tu ulunna yase arung. Engka matanna, engka inge'na, engka doccilinna, engka timunna. Tapareke maneng iyaro. Yekku engka lo nita lakketta Sarifuddin, tappa pitangngi. Kedemma'na macinna kasedding mita, pitangngi. Ya, engka melo nemmong, pemmongi. Ya, engka lo melo nanre, eborangi. Terutama ini telinganya, perdengarkan kata-kata yang indah. Engka naga patellarenna yollir lakketa, makkeda, "Kak, sayang, de, atau ayah," kan aga? Aga? Hah? Engka naga? Ah, depa. Oh, depa. Sarifuddin aga? Engka naga? Oh, de topa. Jadi matu sepakaki di, bersepakaki aga wedding yollireng beneta, aga to wedding di. Ja, dena wedding yolli bawa asenna lakketta, detto na wedding yolli bawa asenna beneta. Makurang barakka itu keluarga kalau ada yang memanggil nama suaminya, ada yang memanggil nama istrinya. Makanya orang tua kita dulu itu nolli lakkenna, setidaknya makkeda, "Oh, bapakna Co, oh, emakna Ce." Kenapa? Dena barakka keluarga, yolli-yolli bawa asenna keluargata. Ini, Pak, ini pelajaran besar untuk kita. Oleh karena itu, di, maka buatlah kesepakatan. Kemudian yang terakhir sebagai penutup, ini malam adalah malam pertama, betul tidak? Ya, betul. Makkeda Sarifuddin, betul. Kuita je Sarifuddin, kuita dua botting iya. Campoka, iya, paja, cau. Pokokna iya mesi runtuk ni. Alhamdulillah. Tabe di, kahe. keinginan tujuan kita untuk menikah selain mendapatkan kebahagiaan, apa yang kita cita-citakan adalah seorang atau keturunan soleh solehah. Tabe di loka Pak Guru, ya pala niga rumah cana ku malam pertama. Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Depa ya pala ero? Oh, depa. Setidakna matu kuwenniwi mualaki jenne tu massempajang sunna dua rakaat sibawa benetta. Saya ibu, depa wabbene massikola mopa, wapalamana baca-bacana. Mappammula menre addenengnge, timpa tange'e, tama kamara'e, menre ranjangnge, bukka boco'e, wapalamana. Setelah saya menikah, alhamdulillah, malam pertama, wallupai maneng. Pak liwe kencana bombang. Tappa wallupai maneng apalakku. Untung lo sempa boka ma bismillah. Tapi Serifuddin, jekkamini pappada toki di, Pak, tappa ma yallupai maneng, Pak, ku pole tu bombanna lino. Wah, biasa tu yallupai maneng palai. Sempatkan baca apa? Bismillah. Supaya Allah senantiasa menjaga anak keturunan kita dari godaan setan yang terkutuk ini. Saya kira inilah yang sempat saya sampaikan, Bapak Ibu sekalian. Mudah-mudahan berkahnya untuk kita semua. Sebelum saya duduk, marilah kita bersama-sama semua atau ingat setidaknya. Maka gurutta, orang yang datang di pengantin, sebelum kamu tinggalkan baruga, maka niatkanlah, doakan setidaknya makkedai iyaro laleng atitta, "Eh Puang, berilah kebahagiaan kepada kedua mempelai." Iyaro urane, ye depa napura mabbene, attokengngi ati, tatangngai Sarifuddin. Makkeda, "Eh Puang," tabacai makkeda, "Faqi'ul launuha tazurrun nasirin." Attokengngi ati, makkeda, "Eh Puang, alettona kasi jodo, pappada to malekkungi jodo Sarifuddin." Attokengngi ati ro. Insya Allah, kalau kita istiqomah, de naliwa 40 essona, musti engka narekki jodo ku Puang Allah, pole Puang Allah Ta'ala. Syaratna, appaddeppungeng duiki yolo. Seorang wanita, yakku ita bottingnge, attokengngi ati lalu baca, "Allahumma ya Mugizi agisni." Ya, "Allahumma Mugizu wa agisni." Attokengngi ati. Makkeda, "Eh Puang, tapa engka tona kasi jodoku, pada to engka molengngi Sitti Nurfaisah." Insya Allah, de narapi 40 essona naengka jodota, yekko engka meppojiki. Ya, bettuanna ada, engka biasa tau, engka na duina, engka biasa tau, engka napojiwi, tapi tattutu perekkusenna. Dengan doa ini, insya Allah, matteru-teru jodota, de naleppa-leppa, Bapak Ibu sekalian. Saya kira inilah, marilah kita mendoakan kedua mempelai kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma ghafir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sekian, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Saya Hermanto Arse, kalau ada khilaf salah pada kesempatan ini, memohon maaf yang sebesar-besarnya. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang berbahagia, itulah tadi nasihat pernikahan yang disampaikan oleh Ustaz Hermanto, S.S., M.Pd. Semoga nasihat tersebut tidak hanya didengarkan di pelaminan saja, melainkan diaplikasikan di kehidupan sehari-hari agar mencapai keluarga yang sakinah.